Ini media ta kuk song no maring mani hingkai. Ojarawa media ta kuk song no belai ke hambai. Jung tini oro asuk lajak joto Tripura rajoni Tripura jekrok. Tripura jekungui jung tini oro kok thaisa thaini hana ni bagi ma phaike. Bukhawa belai ke no hilik jak, belai ke no bukhayok jak, bukhakiyor jak. Karon chini hojagiri belai khai chini ঐতিহ্য जों abono belai ke palai lai aboni bisingono chini buru dofani takokte bukuk songhukai teibo hojagiri no kaham kai naithotok kai palai lai borok saimano lai thangnai 8 tarik boga phawo hojagiri terno tui kaisa kotor ma panda ongkha o panda no songjanai rok ongkha chini bsku borom ganang bsku chini khajani takuk song borok no belai ke hambai mario obo haike chini ঐতিহ্য no rombuiton manbabi aboni bisingo chini Tripura hasteni borom ganang মুখ্যমন্ত্রী বন আরো ইনভাইট খাইকে তিনি বরম গনাং মুখ্যমন্ত্রী বথাঙ্কা বেলেকে কাহাম ko আরো কোনো পলিটিক্যাল নি বাগै থাংমানিয়া কাইসা ফেস্টিভ্যাল হংকাই আরো মিলন উৎসব আরো যত কালার যত পলিটিক্যাল নি বরক যত দফা যত জাতি নি বরক no থাঙ্গু আরো এনজয় খাইও bono palai layo mani lai belai ke kaham naithotok ke program ongkha siaba o program ni bisingono kaisa belai kai kha dukho nangmani kha khamani kok chini borom ganang muখ্যমন্ত্রী ni bukhukti ongkhorui thangka abo जों hingia bono je bo bini bokhaw musungui sakana hani siaba जों आरो नुखा बजे अकक no sapruo bo bason dipruo swijak no nasibe porioi bo sawo je bono swi nai bason o bororok hoitoba wrong information rikhana aboni bagi bo okok sajaka bokok male chini buru dofarok borok Bangladesh ni phayu ni saka abo belai kheno chini bukhawo khanangkha जों एसे तिनि Tripura juk ungui kuri dofa chini Tripura juk जों belai ke bukha dukho nangkha karon tini buru rok no Bangladesh ni phayu ni hingka hangkai abo sudu buru rok no hinmani khajani takukte bukuk jok no jara nai tongnai rang na ang obono koinan mujung oro जों bulwan chuknan kogi oro hoitoba bini bukhawo sai tini buru rokno saka khnawo tei khoroksa siri nai chini jomatian no da sai dino soni tei kaisa program bo chini koloi no da sai dino Bangladesh ni phayu rangkhol no da sai dino mogrong no da sai dino takme no da sai dino abo jeng belai kiri abono no जों wansuk laima tongnai tei jara siri nai rok bo kaham kai siui wansugui kaham kai toithono rugui siri khangkai belai ke hamnai nei ang tini sanani musungo tini chini borom ganang muখ্যমন্ত্রী bo oro sanani naikhana je bini kogo जों bangla o khanamani Tripuri community ni pore no riang community borok gai second largest Tripura o lok songkha community Tripuri ni pore karon जों debroma rogo Tripuri community no masi akok no sanani naimani bo aro riang rok hingkai Bangladesh ni phayu sari re siaba chini raja rok ni amal ni simi o riang ni hoitese
रायको चाक रायको सम्पूर्ण जुद्ध जयखे तुफायो तिनी राजा रंग याग्रा देबरांग इथाय abono hoyto ba bo siadang ka जों सिलिया aboni bagoi angkai obosi sanani musungo tini Tripura hasteni jotto borom ganang tipra sarokno 20 दफा tipra sarokno जों wan sugoi babiwi tongna nangnai o jorao जों bo sapano जों oro nang Bangladesh ni phai himla riang rok Bangladesh ni phai himla ni जों bai जों oro kok Banglaina ni kokya wala laina ni kokya bekhaw dukho nangoi जों tai bo kok thansa ya pribaksa kok thaisa se inglaina ni jora aboni bagoi o jorao ang obono kok koinai jotto hasteni lukurokno tai chini borom ganang मुख्यमंत्री no ba ang obono koinai hoytoba मुख्यमंत्री no slip of tongue bongui mano yakhaiba uji suiri nai bono o toitho a suiri nai ni wrong information bo ungui man abni bagui abono taibese সংশোধন khairi khangkai chini borom ganang rajyoni मुख्यमंत्री belai kheno janai hini ani kobokmung le obono jotono no hamba